Синоптиксем ыран тата та сивӗрех пулассине асӑрхаттараҫҫӗ. 30-35 градус таранах. Ҫавна май шкулсенче еплерех вӗренесси те ҫивӗч тӑрать. Уроксем пулаҫҫӗ е ҫук? Тата ачасене мӗнле ҫанталӑкра шкула ямалла мар? Вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗн ҫумӗ Алексей Лукшин уҫӑмлатрӗ. 25 градус тата ытларах сивӗ пулсан пӗрремӗшпе тӑваттӑмӗш классем вӗренмеҫҫӗ. 28 градус тата ытларах сивӗ чухне пиллӗкмӗшпе саккӑрмӗш классем вӗренмеҫҫӗ. 30 градус тата ытларах чухне тӑххӑрмӗшпе вунпӗрмӗш классем вӗренмеҫҫӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политики министерстви ҫакӑн пирки районсене ӑнлантаруллӑ ҫыру янӑ. Ҫапах та шкул мӗнле ӗҫлессине вырӑнта татса параҫҫӗ, уйрӑм приказпа палӑртаҫҫӗ. Енчен те ачасем шкула пырсан вӗсен валли уроксем яланхи йӗркепе пулаҫҫӗ.